Кашни ҫулах ачасене пӗрремӗш класа ярас текенсен шкула йышӑнма заявлени ҫырмалла. Кӗҫех вӗсене йышӑнас ӗҫӗн пӗрремӗш тапхӑрӗ пуҫланӗ. Ҫак ыйтӑва тунтикунсерен правительство ҫуртӗнче иртекен ӗҫлӗ ларура тимлӗх уйӑрчӗҫ. Ҫавӑн пекех ӗҫ ҫухатнисене еплерех пулӑшупа тивӗҫтернине сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗнӗ 2022 2023-мӗш вӗренӳ ҫулӗнче пӗтӗмӗшле республикипе вунултӑ пин те 800 ача пӗрремӗш хут парта хушшине ларӗ. Ҫулран ҫул пӗрремӗш класа каякан ачасен шучӗ ӳссе пырать. Апла пулин те республикӑри шкулсенче кашнинех тивӗҫлӗ вӗрентсе пӗлӳ пама, ачасене аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Тӗп хуламӑрта хӑш-пӗр шкулсенче кирлӗ пулсан хушма пӗрремӗш классем те уҫассине палӑртрӗҫ ларура. Уйрӑмах пӗрре, улттӑ, тӑххӑр, 31, 53, 56, 61, 64, 65-мӗш шкулсенче пӗрремӗш класа килекен ачасем йышлӑ. Заявлени йышӑнасси яланхиллех икӗ тапхӑрпа иртӗ. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ҫӗртме уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен пӗрремӗш тапхӑр пырӗ. Заявление виҫӗ майпа ҫырма май пур. Яланхиллех вырӑна ҫитсе патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе тивӗҫтерекен сайт урлӑ, ҫавӑн пекех вӗрентӳ пулӑшӑвӗсен хутламӗнче ҫакна тума май килет. Чӑваш Республикин Ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерстви куллен ӗҫ рынокне тишкерсе тӑрать. Паяна ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ 4 пин те 629 ҫынна шута илнӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 4 пин те 334 ҫынна ҫӗнӗ вырӑнсемпе тивӗҫтернӗ. Йывӑр ларура ӗҫпе тивӗҫтерекенсене тӗрлӗ енлӗн пулӑшма тӑрӑшӗҫ. Тӗслӗхрен, пӗр предприятинче ӗҫе ҫухатас хӑрушлӑх тухса тӑнӑ ҫынсене вырӑнпа тивӗҫтернӗшӗн ӗҫ укҫине тӳлемелли тӑкаксен пӗр пайне субсиди тӳлесе саплаштарӗҫ. Ҫак пулӑшупа 2 пине яхӑн ҫын усӑ курмалла. Ҫавӑн пекех ҫынсем ӗҫпе тивӗҫтерекен центр урлӑ общество ӗҫӗсене хутшӑнса хушма укҫа-тенкӗ ӗҫлесе илнисӗр пуҫне пособие те параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Бахтияр Велиев.